Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje ke baphulaphuli siza pha nentetha malunga noYitumeleng Khune, ingakumbi ke kumaqala nelegend ke zeqela leKaizer Chiefs, apho ke bakhalazayo bathi ke uStuart Baxter na kutheni ebulala ke i-confidence kaYitumeleng Khune, ngoba bathi ke uyamcishilela futhi uyamdestroya. Bathi ke ngesitsho ke xa engamfuni uKhune phaa kwiqela leKaizer Chiefs kubonwe ke icebo, ngoba kubonakala into yokubana ke ikhona ingxaki phaa kuBaxter noKhune. Akunothi ke uKhune edlala kakuhle kangaka wababonisa into yokubana ke isekhona into ayiphethe. Wonke umntu ke ebelindele into yokubana ke ezi matches zimbini zigqitywa dlalwa yiKaizer Chiefs bekumele uba ke uYitumeleng Khune ezo matches uziqalile wazidlala umfana omdala, kodwa uBaxter akamfakanga. Futhi bathi ke abasazi isizathu sokubana ke uStuart Baxter ngamdlalisi ke uYitumeleng Khune kwezi matches zimbini. Mhlawumbi ke ude wathi ke uNtokozo Sikhakhane, legend ke eqela eKaizer Chiefs, sekubonakalayo umfana omdala into yokubana noko indlela iKaizer Chiefs eyenze ngakhona iyamcikida ngaphakathi, akayithandi umfana omdala. Uphefumle ngelithi ke yena ke kuyabonakala into yokubana ke ikhona ingxaki phaa kuBaxter futhi ke noKhune. Uthi ke loo nto leyo mhlawumbi ke kowuthi ekugqibeleni ivele inyaniso into yokubana ke yintoni na le yenziwe nguKhune phaa kuStuart Baxter, okanye yintoni na ingxaki kaKhune phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ngoba uthi ke yena kuNtokozo Sikhakhane ngokucacile icace nasesidingeni icace nakubantu okubana ke iKaizer Chiefs iyamdinga uYitumeleng Khune, futhi iKaizer Chiefs iyawadinga ke amava kaKhune. Uthi ngendlela uKhune enza ngayo xa engaphathi ebaleni iKaizer Chiefs imdinga kakhulu, futhi ke nangendlela uKhune ethe wadlala ngayo phaa kwi-DStv Compact Cup, uthi laa nto ibabonisa into yokubana uKhune noko usaphila, futhi uKhune noko usekulungile into yokubana ke angaphinda alikhokhele iqela leKaizer Chiefs. Kodwa bathi bona bamangalisekile into yokubana ke umqeqeshi weKaizer Chiefs uBaxter akayiboni konke konke loo nto. Uthi ke yile nto bathi ke ngelinye ilanga iyawuzivela inyaniso into yokubana ke yintoni ingxaki phakathi koKhune ke noBaxter, ngoba sekucace into yokubana ke uStuart Baxter uKhune uyambulala, uyamdestroya, phezu kokubana ke amdestroye. Lawo ke ngamazwi kaphuma phaa ke kwilegend ke qela ke leKaizer Chiefs benxunguphele. Yabona ke baphulaphule kokugqibela ke uBaxter kuyazimamela ke yonke ke ezi zikhalazo ziphezu kwentloko yakhe, ingakumbi ke apha kwizwekazi loMzantsi Afrika, ingakumbi ke apha kubathandi bebhola elikhulu. Noko bekumele babe novelwano, bekumele bavule indlela babone into yokubana ke bangakanani abantu ke abaphula intliziyo, bangakanani ke abantu ke abalalisa ke begqwala benxunguphele ngenxa yento yokubana engafuni ukuxelelwa, ngenxa yento yokubana efuna ukwenza unothanda phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Uzikhumbule ke mphulaphuli xa ungumqeqeshi uba ke ungumqeqeshi othanda ke ukwenza into zakho ungafuni umamela, udla ngongagqibi ke icontract yakho etimini, udla ngoyigqiba ke sowungaphandle. Ingathi ke kuzoya lapho ke phaa kuStuart Baxter ngendlela aqhuba ngayo phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nesito yokubana ke niva njani ke ngale ntetha kaYitumeleng Khune, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukele.